Ҫул ҫине тухсан тимлӗхе ҫухатмалла мар. Кӑҫал 10 уйӑхра республикӑра ҫул-йӗр инкекӗнче 66 ҫуран ҫӳрекен ҫын вилнӗ, 403-шӗ аманнӑ. Халӑха асӑрхаттарас тӗллевпе полици тӗрлӗ рейд ирттерет. Паян Чӑваш Енре ҫул ҫӳрев инспекцийӗ ҫул урлӑ каҫакан рейд ирттерет. Ҫынсем ытларах тимлӗ пулманран, юраман ҫӗртен каҫнӑран шар кураҫҫӗ. Каҫхине вара водительсене ҫул урлӑ каҫакана асӑрхама та йывӑртарах. Ҫавӑнпа та халӗ курткӑсене ятарлӑ ҫутатакан хӑюсемпе кӑлараҫҫӗ. Ун пек тум ҫук пулсан вара паллӑна сумка е тумтир ҫине ҫакма май пур. Операци транспорт ытларах ҫӳрекен автоҫулсем ҫинче, халӑх ҫул урлӑ каҫакан вырӑнсенче иртӗ. Шӑпах кунта инкек йышлӑ. Чӑваш Енри ҫул ҫӳрев инспекцийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, енчен те ҫуран ҫӳрекен ҫул-йӗр правилине пӑсрӗ пулсан, ӑна 500 тенкӗ таран штрафлаҫҫӗ. Руль умӗнче ларакан водитель ҫул урлӑ каҫакана ирттерсе ямарӗ пулсан 1500 тенкӗ кӑларса хумалла пулӗ.